Kadakol ang pwedeng mahiling kang sisay man na individual na mabisita sa DJ Agritourism Farm na makukuha sa barangay Kagbakong Syudad kang Legazpi. Kaiba na digdi ang kadakol na klase ning pananom, arog kang mga gulayon, prutas asin burak. Mantang may mahiling man na mga hayop, arog kang urig, pato, manok, kambing asin iba pa. Apwera kan sarong pagiging farm, nagiging lugar man ini para sa mga interesadong makanod kang tamang pag-atama ning hayop, asin tamang pagtanom. Dahilan kang pagiging sarong training school ka ini, na akreditado kang TESDA sa reyon. Sigun kay Natalie Estelier, an admin officer kang farm, taong 2020 kang madiskubre kang TESDA Bicol ang Saindang Farm, asin duma na managpo ng pagiging training school ka ini. Sa katunayan, ang nasabing training school ang nakapaggraduar na ning sobraon mil na estudyante, mantang an mga ini nakakuha naman ng NC2 certificate hali sa TESDA. Kasi nag-a-announce din po kami sa Facebook account namin. So may Facebook account kami na DJ Agritourism Farm Legazpi. So nag-post po ako doon kang mga advertisement na pag may ongoing na po kaming mga trainees or kung pira po ang available slots for training. Or minsan po nakikipag-coordinate man po kami sa barangay para may mga ma-endorse po sa Samo Digdi na mga trainees. And minsan po si 2D Congressional Office po, nagtatauman po sa Samo kilist kang mga trainees na interested po mag-training kang organic agriculture. Kada taon kayang mag-akomodar ang farm ning 25 batch ning trainees. Asin ngunya na bulan, igwasindang 25 trainees para sa enot na batch. Asinan mga ini ang gikan sa barangay San Francisco, Legazpi City. An mga ini ang nagsasairarom sa pirang aldaw ning training. May kinaaraman sa pagibok ang organic fertilizer na mga gamit na pataba sa pananom. An mga ini ang nakareceive ning 160 pesos na allowance kada aldaw sa bilog na durasyon kang training. Saro sa mga pinakagurang sa batch, iyo ang 68 anyos na si Lola Elinita, kung saan sa iya nang ginurangan ang pagtatanom. Yaro na kan, madagdagan sa experience baga, so dahil may pinakdan magtanom, makaakod man kami. Para man kay Nanay Norma, ang pagkakaigwa ng siring na libreng training, dakulang katabangan dahilan sa madadagdagan ang saindang kaaraman, urug pang agrikultura ang saindang dinakulaan asin pinagkukuanan ng hanap buhay. Mahilig talaga ako magtanom. So sabi nga ninda igwang tatao magplantitas, hilig ko talaga. So kung gusto mo mapagayon ang tinanom, kailangan matutunan mo so pagibo kang pambaribe. Yun ang nga na itong pagibo ki organic fertilizer. So para dahil ka na magbakal, adalan mo na lang. Free man lang pagkakataon na may nag-sponsor. Diba? Ang training na ini, ang madurar ning 11 aldaw, asin matapos ka ini, tulos man na isasagibo ang assessment kang TESDA, asin kung sinda kwalipikado na, pwede naman sindang makareceive ng NC2 certificate. Po yung kukunin nila, like po yung Organic Agriculture Production NC2, 232 hours po yun. Pero yung ganito pong training namin ngayon, Produce Organic Fertilizer is 88 hours lang po yun. Mientras tanto, antes matapos ang bulan, igwa pa sindang 50 individual na ipapaisirarom sa libreng training. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.